Kabayatan na itangal daw ti panay patungpal dagiti amin na jeepney driver iti napagtutulagan da a 16 pesos minimum voluntary fare increase para kadagiti regular passenger iti traditional a jeep. Nangat nga tumat iti 2 pesos ti moderno a jeep. Surutan nga tada ito'y dagiti driver. At report ni Jezryl Khate Lapizar. Nagtatarip nung dagiti PUJ driver kon operators kan dagiti pan nakabagiti LTFRB Cordillera karaman ti Baguio City LGU tapno pagsaritaan ti adjustment para iti baro a voluntary fare increase wenno fare tip kalpasan ti nagsaruno a rollback iti presyo ti petrolyo. Napagnunumwanda amang rugi itangal daw maibaba ti voluntary fare iti 16 pesos manipod iti sigud at 20 pesos para iti traditional jeepney, 13 pesos mat para kadagiti estudyante, senior citizen kan PWD. 18 pesos ti regular minimum voluntary fare kadagiti modernized jeep, 14 pesos iti estudyante, senior citizen kan PWD. Para iti estudyante anisyanaan, patas laeng daytoy para iti driver kan dagiti commuter. Yung mga estudyante, limited din yung mga budget na binibigay sa kanila. So mostly napapasa sa parents yung burden. So as far na kailangan nating makatulong sa mga drivers, may pangangailangan din naman tayo. So sa akin, okay naman siya. Impatang ti mangidadaulo iti United Cordillera Transport Federation Jeepney Group anas ken asaan apilitan dagiti commuters nga agbayad iti optional fare tip. Sa mga drivers natin, huwag po tayong manamantala, and then kung ano po ang napag-usapan, yun din ang dapat. Yan po ay hindi mandatory, yan ay voluntary. Kung magbibigay sila ng example 13, accept it. Wag nating ipilit yung kung hindi naman talaga nila kaya. Nagbalaag met ni Baguio City Mayor kadagiti PUJ driver iti syudad amang pilit kadagiti commuter nga agbayad iti nangat-ngato unay a voluntary fare increase. Meron akong instruction na paghuhulihin sila lahat. Ang sa atin lang is voluntary. Bawal yan. Meron na tayong actions na mga pinagagawa ngayon. Kaya warningan ko na nga sila. Hindi natin tolerate yan dito sa syudad ng Baguio. Impatang mat ti LTFRB nga addaan ti bilag ti lokal a gobyerno amang iwanawan iti nasaunga isyu ng runa iti panawan ti krisis. Dinakamat ni DOTR Cordillera Regional Director Glenn Dumlao a respetuan dati na pagtutulagan dagiti masaknan iti tunggal ilida ngem nasken a sumurot damat iti itudtuding tilintag gapu taawanan iti umno a dokumento ti napagtutulagan dagiti masaknan ken nasken laeng agpanuray ti aprobado ti LTFRB a minimum fare rate sakbay ti oil crisis. Yung usapan natin na voluntary tsaka willingness lang dapat sa pasahero. Ngayon kung hindi na kami magpatumpik-tumpik pa, no, kasta nga da reklamo matanggap mi, nga abusuhin damit lang isuda, we'll conduct investigation and then siyempre yung kaukulang disiplina. Impaksa dagiti daduma a pasahero asaan laeng a dagiti driver ti apektado iti krisis, gaputa amin a sektor ket apektado. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.